Robotlarnen tanış oldıq, ürmetli dostlar, amma bunlar soñ da tekrar olunır. Şimdi ise keliñiz, sizni bizim canlı subetimizge davet eteyik. Studiyamızda musafir ve bizim musafirimiznen daa yaqınca tanış olayıq ve ümüt etem ki, siz endi azırsıñız. Elbet, sanat, yani muzıka mevzularını şimdi biz devam etecemiz, açıqlaycamız, dostlar, ve bizim studiyamızda bizim yırcımız Sevil hanım Memetova. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Hoş buldıq, sağ olun. Sabalar hayırlı olsun. Size de şay olsun. Nasılsıñız? İyiyim, Allağa şükür, siz? Biz de yavaş-yavaş sabadan er şey yahşı. Qırımğa hoş keldiñiz, eñ evelâ aytmağa isteyim. Hoş buldıq. Bilemiz ki, endi bir aftadan ziyade Qırımdasıñız. Nasıl, er şey yahşımı? Episi çoq iyi, sağ olun. Çoq mutluyım, geziyorum, ailemi kördim. İyi. Er bir yerni endi ziyaret ettiñiz, demek? Maalesef. Pek yahşı. Qırımğa sıq-sıq kelesiñizmi? Yılda bir kere, vakit olursa, işim olmazsa. Çoq vaqıtnı keçiresiñiz. Evet, sahnede çoq vakit keçiriyorum. Tamam, bütün ömür sahnada? Öyle, kaderim öyle. Ya yırlardan ğayrı neler bar? Ayrı, yemek pişirem, kitap oquyıyorum, spor seviyorum, gezmek seviyorum. Amma vakit az olduğu içün, tabi az şansım var böyle bir şey yapmaq. Şimdi işte vakit bir qaç daqqa oldı, size uğradım. Çoq sağ oluñız, aytamız, çoq sağ oluñız. Sağ olun. Bugün, elbette, yır mevzusı aqqında aytmağa daa çoq isteymiz. Belki de biraz öyle hatırlamağa, nasıl er şey başlandı, nasıl bu yoluñız başlandı? Sekiz yaşında edim. Yoq, benim yolum çoq erken başladı. Dört yaşında evde ailenin arasında şarkı söylemek, tabiy o normaldi. Zaten bütün ailem şarkı söylüyordı, amma normal, gerçek bir koskocaman, yani sahneye ilk kez yedi ya da sekiz yaşında çıqtım, annemin kontserinde. Orada Mama, mama bir şarkıyı oqudım, söyledim. Ondan soñra añladım ki, bitti bu iş, yani onı devam edecem, yapacam. Sahne enerjisi çoq beğendim, insanlar nasıl alqışlıyordılar çoq beğendim. Böyle, böyle başladı. Tamam, sekiz yaşta endi büyük bir sanada iştirak etmek kerçekten de pek meraqlı. Anneniñ sayesinde. Eyecanlı. Evet, canlı, tabi. Beraberlikte yırladıñız ya da? Yoq, ben solo oqudım, amma annem arqada beni izliyordı, baqıyordı, enerji veriyordı, qorqma diyordı. Amma qorqacaq bir şey yoq. Endi bilemiz ki, Zarema hanımnıñ tecribesi bu aqta daa büyüktir, elbette, bu yardım kerçekten de. Yıllar devamında tamam şu muzıka saasında Zarema hanımnıñ yardımı ne qadar büyük edi? Annemin çoq yardımı var. Zaten hep yanlış bir şey yaparsam, hep söyler. İyi bir şey yaparsam, susar, demek iyi yapıyorum. Yani benim öğretmen olaraq oldı, amma öğretmenliğe qadar, yani benim annem benim istediğini qabul edene qadar, tabi, biraz zaman geçmiş. Çünki. Ne zaman üniversiteye gitmeye zorunda qaldım, okulunı bitirdiği zaman, annem Türkiyeye gitti, orada konserler vardı, eki ay yoqtu ve benim dil öğretmeni olmasını istedi, yani sakın şarkıcı, sakın sanatçı mümkün değil, diyordu. Ama Türkiyeye gittiği zaman ben dokuman aldım ve Vokal, Universitet kulturı, iskusstv i turizma, vokalnoye otdeleniye. Öyle yaptım. Annem dönünce añladığı zaman ben artıq farqlı bir, yani farqlı bir işler çeviriyorum. Tabii, yani yaklaşık bir hafta konuşmadı benimle. Ama ondan soñra ben yavaş-yavaş kendine göstermeye çalıştım, inandırdım. Yapacağını yapabilirim diye. Ondan soñra sadece böyle başladı, odaya girince bağırma, kapatıyordı kapıyı. Amma ondan soñra yavaş-yavaş artıq ihtiyacım vardı, yardımnıñ ihtiyacı vardı, istedim, yardım etmeye başladı ve şu ana qadar bile. Tabii, qabul etti. Ve böyleliknen siziñ icadıñız, mına bu yoluñız, yırcı yoluñız başlandı. Ve bilemiz ki, çoqtan-çoq yarışlarda iştirak ettiñiz ve olardan birisi, birisi bizim klipimizde bar. Keliñiz onı baqayıq, seyir eteyik, soñra ise devam etermiz. If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. You I will always love you. I will always love you. Always love you. You. Darling, I love you. Oh, I always, I'll always love you. Demek, mına böyle çıqışnı baqtıq, ürmetli dostlar. Kerçekten de, bu endi, nasıl deyler, olar endi sizni köre ediler, e? Yani, öyle körmeyip sizni seçmeydiler. Bu, Bundan evel seçken ediler. Evet, bu artıq canlı yayın. Canlı yayın olduğu içün, tabii ki, ben artıq Hadiseniñ taqımında edim. Kerçekten de, endi biz alıştıq ki, bizim öyle, böyle kibi yayınlar bar, biz endi bu insanlarnı bilemiz. Türkiyede ise bu aynı yüksek seviyede icra etken yırcılar. Tabii ki. Kerçekten de pek meraqlı. Ve siziñ duyğularıñız? Çünki böyle kibi yarışta iştirak etmek ve aslında oña barmaq, men bilesem, er bir yırcı oña azır degil. Tabii, Whitney Houston o çoq iyi bir sanatçı edi, rahmetli oldı, amma orada ne hissedebiliyorsun ki, canlı yayın, şarkı iyi söylemek lazım, ona göre bir yer alacaksın, qazanacaksın ya da değil. Ve tabii Hadise çoq yardım etti bütün bu programınıñ şarkılarınıñ hazırlamaq içün, ne, nasıl yapmaya, öpüciklere qadar. Tabii kendi taqımınıñ lideri olaraq, tabii onı da iyi köstermek çalıştım, yani bir şey yanlış yapmamaya çalıştım. Ortada çoq soğuq ve çoq geç olduğu içün, tabii, sinirli, stresli, ayaqlarım titriyordı, amma yapabildim yapacağına qadar. Kesinlikle güzel oldı. Nasıl mevzularnı daa çoq begenesiñiz ve nasıl janralarda yırlar yırlarsıñız? Bu işte çoq enteresan. Küçük zamanlarından beri ben yani tek bir janr olaraq seçmedim. Bana enteresan olanları söyledim. Opera mevzu olduğu içün, tabii, opera o baza olaraq qaldı. Amma caz da çoq seviyorum, R&B de çoq seviyorum, pop da yapabiliyorum, rok da yapabiliyorum. Ayrıca 19 dilinde şarkı söylebiliyorum. Artı eki belki artıq oldı. Evet. 19 tilde. Aynen. Oho. Menim içün bir beş-altı yır bilmek çeşit türlü tilde bu endi ağır. Siz kerçekten de, men şimdi ayrette qalam. Çünki menim içün bu kerçek bir güzel tanışuv. Ve bilmek, böyle bir yırcımız bar, amma birinci sefer tanış olmaq, körmek ve kerçekten de ayrette qalam. Amma, elbette, er bir, er bir zenaatta, er bir işte öyle bir ağır vaqıtı ola ki, biz sizge bir, bilmeyim, imtian bereyikmi, sınavmı bereyik, nasıl onı seslendireyik, yani bizim studiyamızda bir yır yañğırasın isteymiz. Siziñ icrañızda. Elbette, bu televiziondan körmek, bu biraz başqa, canlı bunı duymaq, elbette, daa meraqlı olacaq edi, men bilesem. Türkçe mi söylesem, angi dilinde? Endi Qırımda olğanımız içün, qırımtatar tilinde laf etkenimiz içün, men bilesem, belki de qırımtatar tilinde olsun. Tamam, olsun, istersiñiz. İlk aqlıma geleni, şu Yaltadan taş yükledim, gemim tolmadı. Şu maaleden bir yar da sevdim, o da benim olmadı. Şu maaleden bir yar da sevdim, o da benim olmadı. Kel, kel, kel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Kerçekten de, bilemiz, er bir yırcı içün sabadan yırlamaq pek ağır, amma Evet, çoq zor. icra etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Estağfurullah, siz de sağ oluñız. Yañı-yañı yöñelişler, mına öyle aytayıq, yañı Yarışlar olacaqmı? Nasıl planlarıñız? Yaqın arada nasıl planlarıñız bar? Yarışlardan galiba artıq büyüdüm. Aha. Yarışlar artıq eskiden qalsın. Yani daa büyük sana kerek. Evet, artıq büyük sahneler olsun, artıq iş olsun, artıq daha, daha yüksek merdivenler gibi bir düşünün. Bu merdivenler geçtim artıq, şükürler olsun, iyi geçtim, hiç kimseyi utandırmadan, kendini en azından annemi. Şu anda kendim orkestramı toplamaya çalışıyorum. Oho. Topladım da zaten. Kendinden daha iyi olmam olmaq çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ve tabii ki, yavaş yavaş coverler yaparaq kendi parçalarıma geçeceğim inşallah. Ve soñra, ne bileyim, belki CD çıqartacağım annem kibi. Ne bileyim, soñra orkestramı alıp Qırıma Geleceğim bir konser yaparım. Yahşı. Nasıl orkestr? Büyük bir orkestram var. Yani bu. Kendi canlı orkestra. Canlı orkestra nasıl janrda? Onlar öyle bir professionaller ki, her şey yapabiliyorlar. Tabi, tabi, tabi. Kesinlikle pek meraqlı. Demek bekleycekmiz. Evet, inşallah, inşallah. Yañı yırlarnı, elbette, ve siziñ taqımıñıznen beraberlikte Qırımda, elbette, bekleycekmiz. İnşallah, sağ olun. Çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Kerçekten de siz kibi insanlarnı bu studiyada, studiyağa davet etmege pek memnunmız. Ve bizim adetimiz üzre bizim subetimizniñ soñunda bizim seyircilerimiz, bizim musafirlerimiz seyircilerimizge tileklerini ayta. Sağ olun. Ben de çoq memnun oldum. Çağırdığınız içün, misafir qabul ettiğiniz içün çoq teşekkür ederim. Seyirciler de Mutlu sabahlar olsun, güzel bir qırımtatar qavesini için ve sabah erte izleyin. Sağ olun. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Devam etemiz, ürmetli dostlar. Mına böyle güzel subetten soñ biz, elbette, ana tilimizge diqqat ayırmağa teklif etemiz.